Horlamayı bir takım önlemlerle engelleyebiliriz. Mesela bunlardan en basiti sıklıkla horlama sırt üstü pozisyonda görülmektedir. Yani hastalara sırt üstü yatmama şeklinde öneriler getirip horlamasını azaltabiliriz. Bunun için de bir takım önlemler şöyle alınabiliyor. Ya mesela hastanın sırtına bir tenis topu büyüklüğünde veya bir sert bir sünger yerleştirilerek sırt üstü yatmasını engellenmesi şeklinde olmaktadır. Bunun dışında diğer bir yöntem de özellikle kasları gevşetici ilaçlar, bazı grip ilaçları, bazı alerji ilaçları, bunların uykudan 1-2 saat öncesinde alınmasında uykuda horlamaya yol açabileceklerinden dolayı bunların alınmasının bıraktırılması şeklinde olabilir. Onun dışında özellikle akşam yemeklerinde alkolle beraber alınacaksa alkolün özellikle daha erken saatlerde alınması şeklinde olabilir. Çünkü biliyorsunuz alkol zaten kas gevşeticidir. Bu kas gevşemesiyle horlamayı tetikleyebilir.